जों लांबाय दा Ayung lotung, Bubagra ayung lotung, Nipramotha ayung lotung, Hanjani korang ayung lotung, Hanjani korang ayung lotung, Bubagra ayung lotung, Nipradopa ayung lotung. Amai. Puila no, cini kok tu mathumna cini media rong no, ani khakam ya pharo, tei cintini Ram Doyal ADC Village Committee Andaro Khobjak Tini Gonghakor Kamini Chini Lukrok 36 family 105 voters Kamama Dal Bidal Agi Party Khlai Tomani Yaba Tini Bubagaran Thanjani Khorangno Khnawi Joto Chini Lukrok Khakaham Yasak Laika Te Buskango Bubagrani Chobana Kaplai Khlani Bagai Bubagrani Kubi Khorangno Kotor khlainan bagai eba bus kang ya presalan bagai joto khabaksa phanbaksa yak baksa ke dini tipramotho join khlaikya ang joto phaine rangno bubagaran bakhaktei eba jeng tipramotho ngai joto na lukurongno ang khakahame lamsugo tai bus kango jeng pal khlai jeng salungnan bagai jeng tiarangai tongo tai okok sabina ang lukurongno belai belai khana khakaham ya phari bangno lamsu